Oedd ynghylch y Defaid a phawb nawr yn cael y cyfle i ni grwydro ychydig ar hyd y lled y maes a chael hoi fach o bosib. A dyma chi ddyn sydd yn eistedd mwy na thebyg am y tro gyntaf. Bore di Gwyner, mae'n siŵr. Gwyn Davies, cyfarwyddwr y Defaid. Wel, fel i chi dal yn mynd, Gwyn? Wel, mae wedi bod yn hyfryd cael bod yma unwaith ar agor. A hyfryd bod ni wedi cael sioe ar tafod las ac yn y blaen. A bod y gymaint o 2,400 o Defaid wedi dod ar hyn i gyd o Gymru. Ac mae'n dangos ar safon sydd wedi bod yma o Gymru. Ac mae hwnna'n rhoi rhyw brwdfrydedd mawr i chi bod ni wedi gallu sanw'r sheds yma. Sioe'r Cymru oedd hi eleni yn sicr. O ie, o'n i'n siŵr o'r dechrau bod y bencampwr yn mynd i ddod o Gymru anyway. Na, ond ie, Sioe'r Cymru ac war y teg, fel o'n i'n sôn, maen nhw wedi dod allan cant y cant i gefnogi. Ond mae'n waith caled yn dweud rhywun fel chi a'r tîm, y byddin o bobl sydd wedi cefn i chi'n helpu chi i sicrhau fod pob dim yn llifo trwy gydol yr wythnos. Wel, oedd hyn, mae'r amserlen wedi cael ei wneud allan gyda ni, ond unwaith bod yr entries wedi dod mewn, mae rhaid i dechrau gweithio wedyn, faint o pens mae pawb yn gael, ac wedyn cael y list ar o'r cardiau yma i fyny ac yn y blaen. Ac fi wastad yn falch hapus, mae fyddai'n gweld nos Sul yn cyrraedd, bod y Defaid i gyd mewn yma, a bod yn system bach simple ni wedi gweithio bod lle i bawb. A phawb yn cael dechrau wedyn mwynhau a edrych ymlaen at y cystadlu brwd sydd wedi bod drwy gydol yr wythnos. Ond beth yw'r uchafbwynt wedi bod i chi? Uchafbwynt fi'n credu edrych nôl 103 o bobl yn cystadlu yn y tywysogion ifanc, yn yr young handlers os wedyn ni. Ac hefyd edrych nôl, mae'r gysiliaeth yn mynd nawr os, 5 mlynedd ar hugain o leia, ac chi'n gweld y bobl oedd yn cystadlu yn y young handlers os wedyn ni, ar hynny nawr yn dod i cystadlu o ran ei hunain. Ond y flwyddyn gyntaf fi o'n i'n cystadlu, Hannah Owens o Wdaws oedd yn ennill yr gysiliaeth. Ac eleni hi oedd yn berniadu y Defaid Ceri. A wrth gwrs, maen nhw wedi cael gymaint o lewyr clawr yn cylch y cyffalen o gystal. Ond dyna'r cylchdro, yn dwi? Odi. Mae'n feithrinfa i arddangoswyr y dyfodol, ond hefyd ffermwyr y dyfodol. Ie, dyna chi. A chybod, os ydych chi'n mynd rownd i siarad â nhw, maen nhw'n gweud, beth chi sef fod ffarmwr. A mae hynna yn gret, anyway. A dwi hefyd yn hoff iawn wel y plant yn chwarae ynghylch y Defaid gyda'r nos hefyd. O, di. Chi'n edrych yna partion a plant yn chwarae ac... A chlywed y ieithoedd ar y cynion gwahanol o'r gogledd i'r de, maen nhw'n maw bob man yn dyn nhw. O, di, mae'n gret. Wel, Gwyn, llongyfchiadau mawr iawn i chi ar sioe roedd Iannis arall a da iawn chi am bob beth chi'n gwneud yr holl waith caled i chi'n rhoi dros y gymdeithas a dros hwn i gyd, ynddo fe? Llongyfchiadau chi. Diolch yn fawr i chi a gai wer un beth ag arfer. Diolch i chi fel cwmni am cefnogi y sioe a'r fi'n clywed ar hanes bod e mor ardderchog i wylio. Bobl, lle fydda i flwyddyn nesaf, fydda i'n eistedd o flaen y teli gatref. Dwi'n meddwl i roi ffordd, ond gwaith tîm ar i ore. Gwaith tîm i wei, ia. Diolch, Gwyn. Diolch yn fawr.